Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Nadia Widianti dari Prodi S1 Keperawatan. Di sini saya akan melakukan promosi kesehatan mengenai bagaimana cara beretika batuk dan bersin kepada anak usia 3-5 tahun. Halo. Halo. Nama kamu siapa? Rista. Siapa? Rista. Rista apa? Sundari. Umurnya berapa? 5 tahun. Udah sekolah belum? Belum. Belum? Nanti kapan sekolahnya? Bentar lagi. 6 tahun. Nanti pas udah 6 tahun. Iya. Nah, di sini kenalin dulu nama aku. Kamu tahu nggak nama aku siapa? Nggak tahu ya? Nama aku Kakak Nadia Widianti. Kakak Nadia. Yes, betul. Jadi di sini Kakak mau ngasih tahu bagaimana cara batuk dan bersin yang benar. Rista biasanya kalau batuk gimana? Gimana? Gitu? Iya. Kalau bersin? Hacu. Hacu. Nggak ditutup? Iya, ditutup. Gimana kalau ditutup? Hacu. Kayak gitu? Kalau misalnya Rista batuk kayak gini, nanti bakterinya ngumpul tahu di sini. Di sini. Di sini, di tangannya Rista nanti muncul. Terus nanti pas Rista salaman sama teman Rista, nanti bakterinya nular. Terus nanti teman Rista ikutan sakit. Gitu. Oh, makanya gini ya. Tapi itu salah. Ada caranya yang benar. Jadi cara pertama itu kita tutup menggunakan tisu. Ntar ya, aku ambil dulu ya tisunya ya. Iya, ntar aku ambil dulu ya tisunya ya. Ini tisunya teman-teman. Ya betul. Jadi Tisunya kalau gambar apa? mobil. Mobil. Jadi Risa nanti kalau batuk ambil tisu, nih Risa ambil. Terus gitu. Iya, gitu nanti dilipat. Dilipat. Mm-mm. Dilipat. Ditutup. Gitu. Terus kalau misalnya Rista bersin juga ditutup. Nanti kalau udah ditutup lagi, ditutup, Ditutup lagi. dibuang ke tong sampah. Oke, tuh buang ke tong sampah situ. Udah gitu. Jadi, gimana cara yang pertama bersin kalau ada bersin sama batuk? Pakai tisu. Terus habis itu tisunya Buang ke Pintar. tempat sampah. Yeay. Terus yang kedua, kalau misalnya nggak ada tisu gimana coba? Nanti bakterinya ke tangan, Tangan? nular ke teman. Ya betul. Yeay. Nanti temannya sakit juga. Terus kalau misalnya nggak ada tisu, Rista bisa kayak gini nih. Gitu. Nih, aduh. Ya betul, pintar. Yes, sekarang Rista udah tahu ya caranya batuk dan bersin yang benar. Gimana coba ulangin? Cara yang pertama gimana? Bersin pakai tisu. Terus Batuk pakai tisu. habis itu tisunya Buang ke tempat sampah. Terus kalau nggak ada tisu bisa? Gini. Aduh. Oke, itu aja cara batuk dan bersin yang benar gitu ya. Nanti kalau misalnya Rista batuk dan bersin lagi, caranya kayak gitu ya. Ya. Nanti teman-temannya juga diajarin, oke? Oke, itu aja Oh, promosi. nanti kalau bisa ditahan dulu, ambil tisu dulu. Iya betul, atau enggak kalau nggak ada tisu nih nggak keburu, Rista gini aja, gitu, pakai lengan bagian dalam ya. Gini. Aduh. Iya betul. Oke, makasih ya Rista udah mau nemenin aku buat ngelakuin tugas ini. Iya. Bye bye. Bye-bye. Terima kasih. Kasih, Mom.